Tu ilichii di 90 di anj, dit bana aestã fudzi marli patriot armãn, sinonim ti literatura armãneascã, omlu cari lu organizã protlu simpozium ti standardizari a limbãljei armãneascã, domnul Tiberius Cunia, cari bãna tu Statili Uniti ali America. Tiberius Cunia easti armãn di tata Peter shi dada Zaharia. Easti amintat pi 10 di ianar anlu 1926, Edesa, tu Gãrtsii, iu tatã-su eara inspector ti educatsii. Cãndu umplu 6 mesh, cu pãrintsãlj s-dusi s-bãneadzã tu Rumãnii. Prota u anvitsã limba di dadã, limba armãneascã, dupã atsea limba vãrgãreascã, a cãndu umplu 5 anj s-dusi tu gãrdinitsã shi aclo u anvitsã limba rumãneascã. Sculia primarã shi litseulu li dipisi Bazargic, adzã Dobreci, tu Vãrgãrii. La anlu 1940 s-dusirã s-bãneadzã Constantsa, iu lu dipisi litseulu. Protslji doi anj eara la Facultatea ti Silviculturã Bucureshti. Dupu 5-6 mesh fudzi dit Rumãnii shi toamna 1948 ilegal lu tricu sinurlu cu Iugoslavia di ma ninti. 6 mesh tricu tu logorili comunistitsi, lucra Bosna, a dupu vãrã chiro vrea s-fugã, ma eara acãtsat. Di aclo fudzi tu Italii, iu shidea tu campurli ti refugatori. Toamna anlu 1949, ilegal lu tricu sinurlu cãtrã Frãntsii shi agiumsi Parijli. Anlu 1951, tu cãsãbãlu Nancy, tu Frãntsii, u dipisi Facultatea ti Silviculturã. Atumtsea avea 25 di anj. Dupã ndoi mesh, emigrã Canada. Aclo lucra tu companii internatsionalã ti prelucrari a cartiljei, tu chiro di 17 di anj. Avea posibilitati s-lucreadzã la multi universitãts americheshti, ma nu vrea s-fugã di Montreal. Eara profesor universitar shi statistician cu anami mondialã. Un an lucra ca profesor universitar la Universitatea di Yale. Tu soni apruchea s-lucreadzã ca profesor ti statisticã shi cercetãri operatsionali la Colegiul ti Silviculturã la Universitatea Siracusa. Aclo lucra 27 di anj, pãnã nu inshi tu pensii. Profesor Cunia ari organizatã 40-50 di adunãri profesionali tu Canada shi tu Statili Uniti ali America, congresi, shedintsi, seminarii, cursuri spetsializati ti profesionalishti shi ashi ma nclo. Un di atseali eara shi congreslu di Bucureshti la anlu 1978, cãndu ti prota oarã s-strãvãsi cu profesor Vasile Barba shi ahurhirã s-adarã planuri ti alumtari ti avigljari a limbãljei shi a culturãljei armãneascã. Ti angajmanili profesionali amintã multi premii, di cari dauã suntu cu ahoryea importantsã. Eara tinjisit cu premii ghirmãneascã Alexander von Humboldt, premii cari s-da a oaminjlor di shtiintsã. Alantã pricunushteari easti alidzeari ti laureat la Universitatea di Freiburg, tu momentul cãndu shi profesor Vasile Barba agiumsi s-bãneadzã Freiburg. Pi ilichii di 70 di anj, eara aleptu ti membru di tinjii a Academiei ti Agriculturã shi Silviculturã tu Romãnii. La anlu 2012, Crushuva, cãndu s-realizã proiectul Bati cãmbana ti armãnamea, a domnului Cunia lji eara datã placheta ti contributsia a lui ti tsãneari, avigljari shi nintari a limbãljei armãneascã. Profesor Tiberius Cunia easti mari alumtãtor shi patriot armãn, persoanã cari deadi mari contributsii ti dishtiptarea a sentimentului natsional a armãnjlor. Easti fundator a editurãljei Cartea Română cu plan ti editari shi tipuseari un mari fondu di cãrtsã armãneshti. Cu ahurhita di la anlu 1994, Tiberius Cunia lji bãgã timeljurli ti editarea a unei revistã pi limba armãneascã sum numa Revistã di Literaturã shi Studii Armãneshti. Deadi mari sustsãniri shi agiutã ti andridzearea a tsintsilor congresi internatsionali ti limbã shi culturã armãneascã tu organizatsii a Uniunii ti Limbã shi Culturã a Armãnjlor dit Freiburg, Republica Ghermania, cum shi ti organizari a congresilor ti limbã shi culturã armãneascã tsi s-tsãnurã Bridgeport, tu Statili Uniti ali America. Tiberius Cunia eara shi organizator a simpoziumlui ti standardizari ti scriari pi limba armãneascã, tsi s-tsãnu Bituli, tu Republica Machidunia, anlu 1997. Cu mari dor cãtrã armãnamea, pit Balcanlu tut shi ma largu, ari distribuatã multi cãrtsã cari li editã tu editura Cartea Română. Shi a reporterlui a vostu lji pitricu multi cãrtsã scriati pi limba armãneascã, cari eara dati la scularlji cari s-duc la ceasuri pi limba armãneascã. Tu meslu Andreu, anlu 2008, tu casili armãneshti adusi mari harauã cu atsea tsi online lu pitricu dictsionarlu armãnescu andreptu dupu dictsionarili al Papahagi, Mihăileanu shi de la Metra, cu tradutsirea zboarãlor armãneshti pi trei limbi xeani shi atsea limba rumãneascã, frãntsuzeascã shi anglicheascã. Ti aestã mari shi tinjisitã numã armãneascã, ti domnul Tiberius Cunia, ea tsi scrii cunuscuta jurnalistã di la Radio România Internațional, doamna Irina Paris Nau. Metropola culturalã armãneascã Moscopole, tsicara cã eara aspartã aoa sh-cama di 200 di anj, ma ea iara bãneadzã cu suflitlu, ti furnjia a niscãntsãlor oaminj cum easti Tiberius Cunia, un om tsi lu vrem shi tsi lu tinjisim tuts atselj cari lu cunushtem, icã di furnjia a cãrtsãlor tsi li tipuseashti shi tsi va s-zburascã ti opera lui shi ti lucrul tsi lu ari faptã ti armãnamea di lumea tutã. La anlu 1997, domnul Cunia deadi interviu ti Scãntea Armãneascã în ligãturã cu standardizarea a limbãljei armãneascã. Fu multu bun, multu ghini cã nã aduchim, nã achicãsim la multi lucri tsi li aveam tri zburãri. Suntu multu ifhãristusit ti cum neasirã lucrili, cã nã aduchim. Shi ti atsea, cã nã aduchim, bitisim shi cu unã dzuã nãinti. Disi nesi tutã ca cum avets voi datã propuniri, ca cum lu avets pitricutã materialul la participantsã? Mini pitricui materialul dininti shi li zburãm, shi multi s-votarã, s-aleapsirã, ashi cum li pitricui mini. Ma furã shi alti, tsi s-aleapsirã altã soi dicãt li vream mini. Ma easti, nu-i tsiva, easti bunã cã noi nã aduchim, avum chiro s-zburãm, s-videm cãtse nu minduim unã soi shi ishirã multu buni lucrili. Featsim un lucru multu mari aua. Adusit tu soni unã rezolutsii. Disi atsea rezolutsii va s-hibã pitricutã iuva pi la armãnjlji? Rezolutsia va u pitritsem la revistili tsi li avem noi, va li pitritsem la oaminjlji tsi cunushtem, cã tu rezolutsii dzãsim tsi featsim aua unã sãptãmãnã di lucru, cã nã aduchim ti multi lucri. Va s-scutem un ndriptar, unã carti njicã, va s-spunem cum s-si scrii dupã regulili tsi li featsim noi aua Bituli. Va fãtsem shi un glosar di zboarã, unã listã di zboarã, tsi va li scriem dupã regulili fapti aua, ashi cã va s-hibã lucru multu bun, ca lumea tsi scrii dictsionari, tsi fatsi, tsi scrii, s-aibã unã carti di iu s-li mutreascã zboarãli cum lipsescu scriari. Tu discutsiili spusit cã va li adrats dupu dictsionarlu al Tachi Papahagi. Ashi, cã va nchisim prota cu dictsionarlu al Tachi Papahagi, tsi ari multi, multi zboarã, ari 1400 di pagini shi va nã lja poati 6 mesh, 9 mesh ca s-li scriem. Tuti zboarãli Papahagi va li scriem dupã normili tsi li featsim aua shi dapoaia va s-adãvgãm shi alti zboarã tsi Tachi Papahagi nu li cunushtea. Dupã tsi va fãtsem aestu dictsionar, va fãtsem un altu dictsionar di neologismi, cã va hibã multi zboarã tsi intrã tora tu limba noastrã shi easti ghini ca aesti zboarã tsi intrã, s-intrã unã soi tu tuti craturli iu bãneadzã armãnj. Cã altã soi va intrã unã soi tu Machidunii, altã soi tu Romãnii, altã soi tu Gãrtsii, shi ti atsea e ghini s-avem shi un dictsionar di neologismi, di zboarã nali, internatsionali, ca s-shtibã omlu cum s-li ufiliseascã. Disi easti corect s-aibã dauã dictsionari, un cu veclji zboarã, ca atsel al Papahagi, shi ahoryea cu neologismi. Disi nu poati s-adunã tu un dictsionar tuti atseali lucri, neologismili cu zboarãli al Papahagi? Eali va s-adunã tuti, mash cã lipseashti s-li fãtsem prota al Papahagi, cã atseali suntu ma lishor ti ftsari. Atseali tuti suntu zboarãli, suntu scriati unã altã soi shi atseali putem s-li scriem multu lishor dupã regulili tsi featsim aua. Nu avem vãrã problemã aclo. Problema va hibã la neologismi, cã avem neologismi tsi intrarã sau tsi va intrã dauã i trei turlii. Shi aclo va lipseascã s-ma zburãm un cu alantu, s-nã videm cum va li bãgãm, putem s-bãgãm mash unã formã, ma putem s-bãgãm shi dauã varianti. Nu shtim ninga. Ma dupã tsi va li fãtsem dauli, va li adunãm deadun, cã tuti li bãgãm tu computer shi ca s-li adunj tu computer va hibã multu lishor. Lja poati giumtati di oarã shi li badz deadun. Zburãt tu soni shi ti unã altã adunari, congres, simpozium, icã altã numã, cum va s-hibã? Ia, zburãm shi aleapsim Liga di aua di Bituli, ca s-ocupi, Sutsata di Bituli, ca s-ocupi di organizarea, ti s-minduiascã di organizarea unui altui congres, probabil s-hibã tu 2 anj. Cã va-l fãtsem Bituli, cã-l fãtsem tu Arbinishii, i tu Gãrtsii, nu shtim ninga. Easti un tsi dzãtsi cã ghini s-lu fãtsem Bituli, s-li fãtsem tuti Bituli, mini minduescu cã ghini s-li hibã tu Arbinishii, Gãrtsii, ca s-alãxim niheam loclu. Ma atsea va s-astãseascã ma amãnatu. Tsi easti principal, easti importantu, easti cã lom unã decizii ca s-nã adunãm diznou, s-zburãm ndreptarlu cum ãl featsim, s-zburãm ti glosar, ti zboarãli cum li bãgãm tu dictsionarlu, sh-tu un, sh-tu alantu. Shi aesti vor lucrari multu, shi ashi cã tu 2 anj, mini dzãc poati s-hibã shi 3 anj, cã e multu lucru, va nã adunãm shi va li zburãm diznou. Disi delegatslji, deputatslji, aoatsi, cã participantsãlj la aestu simpozium eara acord cu tuti atseali propuniri tsi s-didea. Delegatsia di tu Albania tu momentu nu easti atsia, disi nãsh eara acord cu atseali tsi s-adutsea decizii. Ia, earam di acordu cã li zburãm, tora cã multi lucri minduiam altã soi, ma li zburãm shi pãnã tu soni agiumsim la un consensu cã ghini s-hibã ashi. Cãti vãrãoarã, cãndu aveam dauã varianti, zburãm ca s-li tsãnem dauli tora di oarã shi s-alãsãm chirolu s-li ntsearnã, s-veadã cum e ma ghini. Shi ca bunãoarã, cãndu zburãm cu zboarãli tsi s-avdu cu e tu soni, cu n Crushuva s-avdu zboarãli cu e tu soni, shi ma multsã armãnj loau cu i tu soni, dzãsim cã va li avem dauli, tora di oarã, shi cum dzãsh, va lãsãm chirolu s-li ntsearnã. Cu fudzearea dit bana aestã a domnului Tiberius Cunia, armãnamea chiru multu ca domnul Cunia, pãnã dzua dit soni lucra ti nintarea a limbãljei armãneascã, ti standardizari a limbãljei armãneascã. Ti lucrul a lui sh-adutsi aminti shi domnul Nico Pop Nicola, cu cari deadun lucra ti organizari a simpoziumlui ti standardizari a limbãljei armãneascã. Avdzãi unã multu nibunã hãbari, cã muri a meu mari oaspit, mari armãn shi om tsi multu ari datã ti armãnamea, ljirtatlu di profesor universitar Tiberius Cunia. Cu ljirtatlu, tora vechi ljirtat, Tiberius Cunia mi cunuscui di ninti vãrnã 15 di anj, earam bunj oaspits, aveam bunã conlucrãtoari cu nãs, nãs nji pitritsea materiali tsi li cãftam, tsi nj-eara lipsitã, mini pãnã lu editam Fenixlu, cu nãs mi aveam andãmusitã cama multi ori, cum aoa tu Machidunii, ashi tu Rumãnii shi tu Ghermanii, cãndu earam la congres, cã shi di nãs, ti nãs am ahãti multi lucri s-spun, tsi poati lipseashti unã dzuã ntreagã naica putsãn. Voi s-aduc aminti cã Tiberius Cunia avea a lui fondatsii, cum s-cljima Cartea Română, cari scutea multi cãrtsã, a plus atsea, Tiberius Cunia eara un om cari avea fantasticã cunushteari di lingvisticã. Tsi voi s-dzãc, cãndu lu tsãnum Bituli tu 1997 anlu, curslu ti adrari normi ti scriari pi armãneashti, atsel om avea ahtari shtiri, tsi anvãrliga di nãs tsi avea oaminj cari eara filolodz, s-ciudusea di iu atsel om cari pi profesii eara inginer, avea ahtari shtiri. Cu un zbor, Tiberius Cunia, pi a mea minduiri, nji si pari eara naima marli armãn cari s-alumta ti armãnami shi cari deadi naima multu ti aestu a nostru armãnescu popul. S-lji hibã lishor loclu shi s-nã armãnã tu minduirea noastrã cã eara un naima mari armãn. Ti loclu shi rolja a domnului Cunia tu ligãturã cu ntribarea armãneascã, tu emisia di adzã nã zburashti un di naima mãrlji patriots armãnj, alumtãtor ti cauza armãneascã, om cari avea bunã colaborari cu profesorlu Tiberius Cunia, persoana cari lji deadi shi agiutor ti andridzearea a dictsionarlui armãnescu, prezidentul a Uniei ti Cultura a Armãnjlor, domnul Dina Cuvata. Mini fui multu bun oaspi cu el. Di vãrãoarã lipsea s-umplã 30 di anj di anda nã cunuscum la niscãnti cursuri di limba armãneascã Bonn, tu Ghirmãnii. Dobro, el nu putu s-aravdã nica un an, ama chirolu va s-yinã. Dapoaia mini fui cu tihi cã domnul Cunia lu avui trei ori acasã la mini Scopia, oaspi. Escu hãrsit shi pot s-mi alavdu cã mini fui un di protslji colaboratori a lui pi plan editorial, cãndu easti zborlu di publicarea a cartiljei, ndridzearea shi publicarea a cartiljei, adratã di domnul cunia shi pot s-dzãc cã escu cu mari chefi faptã di el, cã nji li publicã protili cãrtsã a meali, Zghit di moarti shi Sãrmãnitsã, la anlu 89. Domnul Cunia, nji pari cã nu ari zboarã s-spunem, ashi eu cum lu duchii, cãt eara shi cari eara. Domnul Cunia s-spusi ti literatura shi ti limba armãneascã un, cum s-spun, un vulcan, unã eruptsii di vulcan, cari, cum s-spun, u pispili giumtati di Evropa, Balcanlu tut cu cenushi, dzãtsem ashitsi, cara s-putem s-nã minduim cã el publicã vãrã 150 di cãrtsã, cara publicã 33 di tomuri di revista di literaturã shi studii armãni, cara publicã alti separati di revista, scutea shi separati, atseali tuti cara dzãtsem cã li adrã tu 500 di cumãts, atseali suntu vãrã sutã di njilji di frãndzã, s-aibã un aeroplan s-li arucã tora ashitsi pisti Balcanlu aestu, eu pistipsescu cã va s-anvãrleascã tut Balcanlu cu cãti unã frãndzã praclotsi di carti armãneascã. El ti vãrã 10 di anj activitati adrã ma multu di tsi avea adratã tuts ninti di el vãrã 120, 30 di anj. Lipseashti s-spun shi atsea cã domnul Cunia alidzea di tuts alantsã, dupã atsea tsi tuti cãrtsãli, noi dzãtsem cãrtsã, ama atseali vrea lucrari, tut computer, tuti, el li lucrã. Atseali vrea pãlteari dapoaia. Cãti cãrtsã publicã domnul Cunia, tuti li pãlti cu pãradz a lui. Tuts pãradz din gepi el lji deadi. Shi aoatsi, poati cã ndoi tu soni tora di Custantsa s-agiutarã cu tsiva. Ama 95 la sutã di cãrtsãli tsi li publicã el, tuti suntu pãltiti. Dapoaia, nu lipseashti s-agãrshescu cã, cara s-nu eara domnul Cunia, cu eruptsia lui di publicari di cãrtsã, multsã di scriitorlji a noshtri, di deftura generatsii, s-dzãtsem, clasits, cama moderni, vrea s-moarã cu chefea frãmtã, cã cãrtsãli a lor, cari eara tu manuscrisi, li tsãnea cu anj di dzãli, poati 20, 30 di anj, nu putea li publicã, cara s-nu eara domnul Cunia, di cari shi mini unlu escu. Dzãts, Zghic di moarti shi Sãrmãnitsa, mini li aveam etimi, ama nu puteam li public, cã shi chirolu eara ahtari, ama la el s-putu di li publicã. Dapoaia, aoatsi yin Teohar Mihadash, aoatsi yini Ioani Cutova, aoatsi yini Cola Fudulea cu pirmitisoarli a lui, Ilie Ceara, Ianaghi Zeana, Iorghi Merca, aoatsi Cola Gulea shi altsã, Ilie Colonia, atselj tuts suntu mortsã, tuts atselj va s-murea fãrã di s-si facã chefea, ama eu pistipsescu cã shi s-hãrsirã cãti niheam, cã cãrtsãli a lor furã publicati. E, tora, aoatsi lipseashti s-dzãtsem cã, cara s-nu eara domnul Cunia, s-nu didea indati, lipseashti s-spun cã eu escu un di protslji colaboratori cari lu agiuta a lui shi cãndu dzãc mini suti di frãndzã publicati, multi di eali shi mini li adunai, li bãtui pi machinã, li pitritseam la el cu aeroplanlu, li lucra el tu computer shi iara mini adram corectura. Shi aoatsi lipseashti s-dzãc cã literatura armãneascã, di atsea di clasicã, iara va s-eara ma oarfãnã shi poati multi di eali shi va s-chirea. Cara s-nu u shteam mini indatea di domnul Cunia, cã poati s-publicã, mini nu va s-alãgam ti cãrtsãli al Belemaci. Nesh shi Cluj, li aflai, li ded, li bãtui la machinã, li ndrepshu, li pitricui shi u publicãm unã carti. Mini nu pot s-spun cãtã harauã avui la hiljisa al Belemaci, cãndu shtea cã va s-public. Dupã aia, Zicu Arae, tuts lu shtim. Unã carti cu caciona niheamã. Domnul Cunia nj-deadi ndati ningãsãii di nershu pãnã Bucureshti la bibliotecã, li aflai dupã Tachi Cãciunã, dupã Tachi Papahagi tsi avea ngrãpsitã, li aflai aclo. Ama mini shideam cu stãmãnj, dupã aia cãti unã stãmãnã cãftam la bibliotecã shi scuteam di aclo. Scosh cãrtsãli, cartea a lui Petru Vulcan, Picurarlu di la Pind. Iara u avem adzã tu unã ma modernã. Aflai oaspitã unã di shidzu cu mãna di lu ngrãpsii Mirmintsã fãrã crutsi, cã el eara ca foiton publicat tu unã revistã cum ishea, la chirolu la 1903 anlu, shi unã carti di 80, 90 di frãndzã, shidzu ea di u ngrãpsii cu mãna. Mini u bãtui pi machinã, pitricui la Cunia shi s-publicã. Treili cãrtsã teatru, cartea cu poezii a lui Cosmu, Constantin Cosmu. Shi atseali poati va s-armãnea agãrshitã di, s-nu agãrshim cã creatsia al Perdichi, trei cãrtsã cu poezii. Tu America, cari vrea li caftã, cara s-nu eara el. Teatru, unã carti cu Shula Picurarlu. Cu Perivoli, toponimia di, suntu buni dati atseali shi atseali armasirã aoatsi. Domnul Cunia mi pitricu unã oarã ca s-neg, ca s-nergu Bucureshti, di lu aflai romanlu Armãna al Petru Vulcan. Di lu aflai romanlu Golgota Farãljei al Nushi Tulliu. Aflai teatru al Petru Vulcan, Vãtãmarea al Ștefan Mihăileanu, ama aestã nu putu, nu agiumsi s-u public. Mi pitricu unã oarã di nershu di aflai cartea cu pirmithi di malãm al Batsari, el multu vrea Batsari. Shi atsea li adra. Ama avea unã mirachi s-hibã cu deseni. Nu putea, afla vãrã om, lji cãfta multsã pãradz, lji inshea s-lji plãteascã isa cãt publicarea cartea shi armasi, u am mini la mini, nj-u pitricu Dina, armasi cu ljirtari ninti di doi mesh. Shi dip tu soni, domnul Cunia el scoasi shi dictsionarlu, lucrã shi pi dictsionarlu pi limba armãneascã. Prota scoasi dictsionarlu Tachi Papahagi, lu shtits, ashitsi, shi aclo escu bãgat mini ca colaborator, lu agiutai, mini cu Garofil lu agiutãm. Domnul Cunia deadi indată shi la nãljlji scriitori, di cari unlu escu shi mini, dzãtsem, cama nãljlji. Ama el publicã cartea shi ali Vanghea Mihani Steriu. El publicã cartea al Ilie Colonea, cama nãu. El publicã unã carti al Spiru Fuchi, el publicã unã carti al Garofil, el publicã unã carti ali Shutsu, Mihaela Shutsu. Nau. Aoa lipseashti s-spun cã mi pãlãcãrsii unã oarã s-nu cãrtescu la creatsia al Cola Fudulea, al Ilie Ceara shi ali Mihaela Shutsu, cu accent la Mihaela Shutsu. Ea easti un poet homerit. Mari jali nj-easti cã nu s-ngrãpsi shi nu s-alãvdã poezia ali Mihaela Shutsu. Ninti di doi anj, anda mi fãtseam operatsii pi Custantsa, cãftai unã oarã ca s-ti u vidzui shi u vidzui dealihea cari easti Mihaela Shutsu. Vrets s-shtits cari eara ideea a lui ti literatura armãneascã? Cu cari idei nchisi tu lucrul a lui? El u nchisi fãrã ihle. Eara omlu al Dumnidzã. La el nu avea interes material. La el avea mash interes literatura shi limba. El vrea, avea shi unã idei s-adarã shi unã academie armãneascã shi u deadi propunerea la un congres shi lipsea, adrã shi un multu mushat statut ti Academia Armãneascã. Shi lipsea Saramandu, Chiratsa Mechea ca jurist, shi mini di la noi, cã lipsea s-hibã internatsionalã, shi Balamaci Iancu di Corci. Ghini, ma di tuts aeshti patru, mash mini lji pitricui niscãnti observatsii, ti ma bunã ti ashitsi, alantsã tuts u boicotarã. Aestã, ama el vrea mash limba, literatura, carti la armãnjlji, carti la tuts shi, cum dzãc, s-bãneadzã limba armãneascã. Lucra el sistematic. El vrea s-tsãnã un congres di standardizari a limbãljei. Shi lu tsãnu. Ninti s-ducã la congres, domnul Cunia shidzu la mini acasã dauã dzãli, lji featsim tuti muabetsli, dusi Bituli, shidzu trei dzãli, iara s-turnã la mini, shidzum nica dauã dzãli, Shi iara nã armasim. Tsi cã nu neshu? Eu shtea di cari ispet eu nu neshu aclotsi, ti niscãnti lucri, ma nu fui aclotsi, mini aveam ndreptul s-nu escu di cãili, nu lu acãtsai inata, ama nã armasim pãnã tu soni, nã armasim bunj. Iara va s-spun. Nu shtiu cã va s-aibã armãnamea altã oarã ahtari tihi s-easã un Tiberius Cunia, ta s-da unã ahtari eruptsii di energhii prota, a lui pãradz, di vreari ti armãnamea, ta s-poatã s-adarã literatura armãneascã. Nj-easti jali cã dictsionarlu nu avu tihi s-lu veadã publicat. Mini, ninti di 2 anj, ãlj dzãsh cã aoatsi, ma s-da el ndoi pãradz, noi s-aflãm ndoi, va-l publicãm bare 200 di exemplari, dzãsi, tora nu pot, dzãsi, mini shi nj-easti situatsii. Putem chirolu a literaturãljei armãneascã s-lu mpãrtsãm ninti di Tiberius Cunia shi dupu Tiberius Cunia. Tsi dupu Tiberius Cunia va s-facã cu literatura armãneascã? Va s-armãnã iara atseali cãrtsã tsi, ca cum eara ma ninti, nitipusiti, va s-armãnã iara ashitsi, tsi minduits? Desi va s-hibã ashitsi? Nu pistipsescu cã va s-aibã ahtari vantsu shi energhii cum avea tu chirolu al Tiberius Cunia, ama s-nu easã ca alãvdari, ma mini nica am unã puteari, mini adrai multi publicatsii, multi titluri publicai, shi atsea di soni ngrãpseala al Cunia dzãsi: Dina, cãt pots, nu tradzi, bã. El dzãsi nãoarã cã veadi unã energhii la Alexandru Gicã di Bucureshti. Shi ved cã acasã el di publicã ndauã cãrtsã. Nu va s-aibã ahtari tihi altã oarã. Multsã oaminj va-l suschirã di aeshti tinirlji. Ama, ashi cum eara Napoleon unã oarã shi ashi cum eara Stalin unã oarã di-l freadzi Hitler, nu shtiu cã va s-facã nica nã oarã nica un ca Tiberius Cunia, a nu pot s-dzãc shi cari va s-hibã tihea literaturãljei armãneascã, tsi cã cã mini lj-or ambãrilji. Nji pari cã literatura armãneascã va s-da ncoasti nica multu chiro shi ashitsi va s-dishcljidã calea ta s-u suschirã tutã armãnamea un Tiberius Cunia, ashi cum Balcanlu aestu shi Machidonia adrã cãntitsli ti Crali Marco, dupã tsi chiru Crali Marco shi nu chiru numa lui unã etã. Ti lucrul al iertatlui Tiberius Cunia shi ti a lui contributsii ti dishtiptarea a sentimentului armãnescu, nã zburashti shi prezidentul a Consiliului a Armãnjlor, domnul Nicola Caracota. Armãnamea chiru la 7 di april un mari armãn. Easti zborlu di profesorlu Tiberiu Cunia, amintat tu Gãrtsia di adzã, tricut pitu Romãnia, pitu Galii shi pãnã nai ma multu tu Americhii. Tiberiu Cunia fu un Corezi armãn, cum lu ari caracterizat un giurnalistu romãn, shi fu ti armãnami un di nai ma mãri oaminj a noshtri di culturã. Armasi di la el dictsionarlu, cari easti unã operã, s-dzãtsem, di artã, di cultura noastrã, shi easti un regret di-a meu shi di a multor armãnj cã nu putum s-lu tipusim cãt bãnã. Ari faptã shi alti lucri di mari simasii ti armãnami, la editura lui, Cartea Armãnã, ishirã, aflarã banã ahãtea operi di-a anvitsatslor a noshtri di vãr chiro shi di adzã. Mini minduescu cã profesorlu Tiberiu Cunia easti unã paradigmã ti armãnj. El probã nica nãoarã cã la nivel individual him multu acshi. Shi Tiberiu Cunia fu unlu di naima acshi armãnj cari bãnarã pãnã tora. Fu un mari regret shi di-a lui. Un om tinjisit, un om moderator, un om cari shtiu s-bãneadzã, ashi cum armãnamea tutã bãneadzã. Minduescu cã avem borgea s-lu adutsem aminti shi poati, la nivelul a nostru, anlu aestu va s-putem s-tipusim dictsionarlu cari lu angrãpsi shi poati s-adrãm di anlu aestu anlu Cunia. Profesorlu Tiberius Cunia, dupã el, alãsã patru ficiori, Dimitri, Cornelia, Gheorghi shi Shana, a ari shi optu nipots. Easti ngrupat pi 11 di aprir anlu 2016, Siracusa, New York, tu Statili Uniti ali America. Numa a profesorlui Cunia, sigura cã ari ahoryea loc tu mana a istoriei armãneascã shi va s-hibã exemplu ti alumtari ti cauza armãneascã cu scupo, avigljari di chireari a limbãljei armãneascã.